Awe mainta a inicia e proyecto na unda Union Postal di Caribe hunto cu United States Postal Services lo tene un siman di tayernan na Aruba entre 29 di augustus te cu 2 di september 2022. Pa e tayernan aki tin un presencia di mas cu 30 participante internacional di 22 diferente isla Caribense y 12 participante di Aruba kendenan lo ricibi training y worde capacita pa cumpli e proceduranan di Union Postal Universal. Esther Gomez, enkargá ku International Relations na Post Aruba NV, ta elaborá un tiki mas tokante e proyekto aki. Aruba tin e honor di ta anfitrion di un workshop postal organisá dor di Universal Postal Union, ku ta e Union Postal Universal, e Union Postal di Caribe i lokual ku ta United States Postal Service, kendenan ta esunnan ku a Kolaborá ku nan apoyo finansiero pa hasi esaki posibel. E training ta pa e region di Karibe i nan a sa di finansiá tur detaye pa asina ei trese tur e partisipantenan aki di 22 diferente isla di Karibe na Aruba. E konferensia aki ta bai ta unu hands on i tékniko pa motibu ku e ta den konekshon ku lokual ku ta e legislashon di Estados Unidos ku ta wòrdu yamá e Stop Act. Den kuadro di e Stop Act, Estados Unidos a krea un plataforma unda ku nan tin postkantornan tin ku usa pa asina ei nan ta yam'el Electronic Advance Data. Dus informashon i deskripshon elektróniko tin ku sali for di por ehèmpel Aruba. E tin ku yega na Estados Unidos, nan tin ku aprobá esaki promé ku e pakete sali físikamente for di Aruba pa Estados Unidos. I esaki ta konta tambe e ora ei pa tur otro isla di Karibe i tambe pa tur otro pais na mundu. Direktor di Post Aruba NV, señor Guillermo Raymond, ta duna su punto di bista kiko e proyekto aki ta nifiká pa Aruba i e otro islanan ku tambe ta partisipando. Pa mi e ta un logro masha grandi pasobra Merca ta esun cu ta sponsor e reunion aki. Merca ta esun encarga cu e reunion. E reunion ta hopi importante pa e Caribe. Esta informacion cu ta worde haya manda pa e paisnan cu prome cu e paki sali for Aruba nan ta mora manda pa e paisnan pa motibo pa seguridad ta uni nan y tambe pa e pakinan sali di duana mas lihe. E idea ta pa e informashon ku nan ta wòrdu risibí di dje ta pa hiba bèk i train nan koleganan den nan pais pa nan tambe por sa mas di e informashon di manda informashon via e internet i tambe via e sistema ku nos a introdusí ta Electronic Advance Data. Jimmy Ortiz, ku ta manager di International Portal Relations, ta menshoná e importansia di e proyekto aki i tambe kon a bin na skohe Aruba komo destinashon pa e konferensia aki. Es sumamente importante porque el tema es importante. El intercambio de datos electrónicos es un tema que se necesita para entrar los paquetes, el comercio, el e-commerce, entrar a nuestro país. Entonces estamos buscando un sitio donde pudiéramos traer a todos los países juntos, un happy island, como decimos. Y, y Aruba fue el primer sitio eh, que pensamos, hablamos con, con Post Aruba y ellos dijeron que nos iban a ser nuestros anfitriones y aquí estamos hoy en día. Durante inicio di e proyecto aki awe mainta, Minister Geoffrey Wever a comparti algun palabra pa jumpstart e prome di e cinco dianan binidero. Change happens. We cannot stop it, but we can embrace it and make it work in our favor. Embracing change implies that we don't see change as an adversity, but as an opportunity to improve ourselves and to try new things. The pandemic has been a catalyst for change, and the implications of the COVID-19 crisis will require continued adjustments and policy reform from our governments. The world has changed, and the Caribbean posts are at a crossroad, including Aruba Postal Services. And we must choose transformation or become irrelevant. But at the same time, we must remain positive about our current situation, capabilities, and the ability to adapt and to change. We must choose to see change as an opportunity rather than as a threat or as a danger. But what does choosing for the longer term journey for postal transformation mean, and what needs to be given attention if that journey is to succeed? Ami ta Petr Ivron pa Telenoticia.